Эфиргэ холбоммут күндү көрөөччүлэр, бүгүн аһаҕас эфирга Ньурба улууһун аҕа баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев уонна Ньурба киин балыыһатын главный бырааһа Наталья Николаевна Павлова ыалдьыттыыллар. Күндү көрөөччүлэргэ туттан боппуруостарын, ыйытыктарын, этиилэрин ыытыахтарыгар диэри быһа сибээс кыттыһыахтара диэн эрэнэбит. Бастатан туран, Алексей Михайлович, улууспутугар бу эпидемиологическай ситуация туһунан баһаардарбыт балаһыанньаларын сырдатыахха. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, бастатан туран бүгүн мин бу үгэскэ кубулуйбут быһа эфиргэ тахарбар оройуон киин балатын главнай бырааһа Наталья Николаевна тигэн таастыбыт. Оттон бу биһиги оройуоммутугар кэнники нэдиэлэҕэ нэдиэлэлэргэ эпидемиологическай ситуация тостуларыйда. Холобура, бэҕэһээҥҥи күн туругунан биһиэхэ 11 киһи, хаҥыы дьыл киһи случайа буолла. Бу биһиги оройуоммутугар бу дьаам ырыта кэлиэҕиттэн 1377 киһи ыарыйда. Ол иһигэр 160 оҕо. Бу баарын эппитим курдук бэҕэһээ күҥҥэ 11 хаҥа ыдьыбыт киһини бу тестаан биллилэр. Ол курдук Дьиикимдэҕэ түөрт, Марга икки, Күндээдэҕэ биир, Ньурбаҕа түөрт. Ол иһиттэн Ньурба түөрт киһи иһиттэн икки киһи атын регионтан кэлбит дьоннор, Россия регионуттан уонна биир киһи Дьокуускайтан. Икки киһи ыарыйда, үтүөрэн таҕыста уонна оттон Миирнэйгэ аһыллыбыт арҕаа улуустарга анаммыт ковиднай центрга пока киһи барбакка ыыппакка олоробут. Бүгүҥҥү күн туругунан бу 82 ыарыһахтаахпыт. Оройуон иһигэр һэттон ыарыһах баар. Ол иһиттэн дьиэлэригэр амбулаторна чуордун киһи эмтэнэр. Мантан 12-тэ оҕо. Бу биһиги ковид отделениебытыгар 30 киһи баар, ол иһиттэн 6 оҕо. Көрдүүр толон сүүрбэччэ 18 уже оҕо ыарыйда. Эһээхэй оҕолор ыалдьаллар, икки ыйдаах даже оҕолор ыалдьаллар. Уонна хомойуох иһин бу ийэ буолар дьолу билээри сылдьар эдэр ыалларбыт бу беременнай эдэр дьиэ ыал ийэлэрэ бааллар. Онон санаабар бу ыарыы атын баа көрүҥнэннэ. Онон бастатан туран Ньурба бу Миирнэй ковиднай центры 11 киһини ыыттыбыт, тоҕо диэтэххэ ыарахан туруктаахтар оннуттан бу специальный ковидный центр аһыллан турар уонна биир Дьокуускайдааҕы клиническэй балыыһаҕа биир беременнэ биһиги ыал иһитин ыыппыппыт. Оттон хаамай элбэх ыарыһах буоларын курдук Ньурба куоратыгар үрбэ үс, Антоновкаҕа сэттэ, Дьикимдэҕэ бу эпип курдук наһаа элбээтэ, аҕыс киһи буолла. Күндээдэҕэ биир, Үөдэги икки, уонна да Маарга эмиэ элбиир да аҕыйыыр да, но бу ыһырыыга эмиэ элбээтэ, 11 киһи буолла. Чаппандаҕа биир, Малкайбытыгар бу эмиэ ыарахан балаһыанньа буолла, 14 киһи баар буолла бу нэдиэлэ иһигэр. Чукаарга тоҕус эмиэ, Эгилдьэҕэ биир уонна Хорулаҕа икки. Уонна эппитим курдук бу оройуон таһыттан кэлбит дьоннор биир Дьокуускай куораттан уонна икки Россия атын регионнарыттан. Барыта холбоно 12. Бастатан туран оттон тыһыынча 101 киһи пациент үтүөрэн тахсыбыта бу ыарыы манна туруорбуттар. Онуттан мин бастатан туран быһылга киирэн бараммыт бу инфекционный стационардарга 15 киһи олохтон туораата, хомуйуох киһи бу эттей түмүгүнэн. Миирнэй бу ковидный центр 11 киһи, икки киһи Дьокуускайга баран баран олохтон туораата, 12 бу манна бэйэбит центрбытыгар, отделениебытыгар. Биһиги бу коллективнай иммунитет ыларбытыгар 60% улахан дьон ылыахтаах. Ол аата 9 тыһыынча киһи. Бүгүҥҥү күн туругунан 5835 доза кэлэн турар. Манна буола бастакы компоненынан 5806 киһи бу быһыылла. Бу 64% ыллааҕы былааммытыттан уонна 38% улахан дьон ахсааныттан. Иккис компоненынан 4770 киһи ылла. Бу буоллаҕына годовой былааммыттан 5,6% тэҥнэстэ уонна 31,3% бу улахан дьон ахсааныттан. Оттон специалистар дэтэллэр, доруобуйа харыстабылын министерство дэтэллэр, улуу учуонайдар дэтэллэр, вирусологтар дэтэллэр. Онон биһи боростой дьон эмиэ бу бэйэбит бу эпидемия хаамыттан билбит буоламмыт вакцина эрэ бу ыарыттан. туһалыыр быһыылаах. Онон Наталья Николаевна диаграмма быһыытынан кэпсиэҕэ, бу ханна вакцина элбэх ылыллыбыт нэһилиэктэргэ ыытылынна суох. То биһиэхэ 100-тэн тахха бырыһыан быһылбыт нэһилиэктэр бааллар, ол иһин олорго той болҕомтууру ханаат, ол курдук Дьаахан нэһилиэгэ 100-тэн тахха бырыһыан уонна улахан киһи ахсаан 65 бырыһыан былаанта таххан олорор. Онтон биһиги бүгүн оперативный штабтаатыбыт, оннуттан нэһилиэк баһылыктара уонна бу ыарыы элбээбит нэһилиэктэргэ баар врачебнай амбулатория быраастара, фельдшерскай пуун үлэһиттэрэ ыйыммын ыҥырдыбыт. Ол оннуттан Дьаархаҥҥа маннык этэҥҥэ баран истэҕинэ бу хааччахтыыр миэрэлэри бу стимулирование быһыытынан Дьаархаҥҥа отой тохтотуохпут дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, оччоҕуна полноценный олоҕунан бу нэһилиэк дьоно эргэтэ бээтин нэһилиэктэрин иһигэр араас тэрээһин ыыталлар көҥүллэнэр. Онон бүгүн эмиэ быһаарыныы ыллыбыт. Бу понедельникка мин специалистарга солбуйааччыларга задание биэрдим. Ханна элбэх бу үрдүк бырыһыаннаах вакциналаммыт нэһилиэктэр бааллар, онно материальнай улуус бюджетын өттүттэн бу нэһилиэккэ кыһалҕалаах боппуруостары быһаарарга үп-харчы көрүҥ диэтим. Онон предложение тиэкиллэриэхтээхтэр. Бүгүҥкү күн туругунан Өҥөлдьө нэһилиэгэ, бу Марха нэһилиэгэ, Өҥөлдьө нэһилиэгэ уонна Дьаахан нэһилиэгэ үрдүк көрдөрүүлээхтэр. Бу сорохторго күүскэ үлэлэлэрэ ыйдыбыт. Отой сорохторго кыра вакциналаммыт нэһилиэктэр болкудуһуоччу Күндээдэ. Күндээдэ нэһилиэгэ элбэх онтон вакцина төнүннэ. Онно күүскэ нэһилиэк халтатыгар уонна бу вакцина буолтура үлэһиттэрэ ыйыы барда. Онон билигин ол хайда нэһилиэктэр ханна быһыы хайдах ылан иһэллэрин Наталья Николаевна хайыаҕа. Онон улахан тэрээһиннэри биһиги отой оперативнай штабка көҥүл ыытар буолуохпут. Манна элбэх заявкалар киирэллэр тэрилтэлэртэн араас тэрээһиннээх бу мероприятиелары ыытааһыҥҥа. Уонна бу ыарыы бу кэнники хайдах үрдээбитин Наталья Николаевна быһааран биэриэ биричиинэтин бу барыта кэлии ырыгына. Кэлии уонна манна биһиги бу өйдүүбүт, дьон-сэргэ ылайда, бу хачатыы миэрэлэртэ өйдүүбүт, хайын үтүөтүн оттон баһаардар даҕаны көрөҕүт, итии бар күннэр даҕаны аны бу хааччахтыыр миэрэлэрбит. Ол ону ол диэбэтилэр оттон куораттан наһаа элбэх бу төрөөбүт дойдуларын бу халгыннаан тыына бу киэҥ куоҥ көччүйэ эбээлэргэ эһэлэргэ оҕолор кэллэ. Онтон кэнники специалистар кэтээн көрүүлэринэн оҕолор бессимптомно бу переносчик быһыытынан бии ааҕыллар. Онтон көрүөхпүт ити балаһыанньа хайдах буолуо. Ол иһин ото биһиги требование туруорабыт. Билигин сынньалаҥ пааркаларыгар, оҕо муста сирдэригэр күүскэ болҕомто уонна төрөппүт отой бу социальное дистанцирование тутуһуохтарын наада. Так уонна буоллаҕына бу баһаардар тустарынан буоллахпына бүгүҥҥү күн кэрэ баһаардаахпыт, биир баһаары локализациялаатыбыт. Бу биһи быйылгы баһаар наһаа эрдэ аҕаланна, ыам ыам ыйын 11 күнүттэн хомойуох иһин бастакы баһаардар барыта дьон-сэргэ уоттан сэрэҕэ суоҕуттан дьалаҕайыттан буолбута. Ол кэнниттэн дьэ бу бэс ыйыттан саҕалаан итии күннэр тураннар сухой гроза, чаҕылхантан элбэх баһаардар, күдьүйүү буолла. Оннуттан наһаа элбэх ороскуоту көрүстүбүт, дьон-сэргэ туран доруобуйа даҕаны бу буруоттан элбэх эмсэҕэлэһэн таҕыста. Оннуттан нэһилиэнньэлээх пууннарбыта күүскэ баһаардар кэлэ сыстылар. Ол оннуттан бастатан туран дойдум дьонугар махталбын тиэрдэбин. Бу ыарахан бириэмэҕэ күүс-көмө өйөбүл бары биир киһи тутурунан бу уоту нэһилиэнньэлээх пууҥҥа киллэрбэтэхпитигэр уонна махталбын тиэрдэбин республика салалтатыгар Айсен Сергеевич Николаевка туһааннаах тэрилтэ салайааччыларыгар правительство председателин солбуйааччытыгар Дмитрий Андреевич Садовниковка манна күүс-көмө сүбэ-ама буолан манна Ньурбаҕа түөрт хонон барда. Дмитрий Николаевич Лепчиковка ыксалаах быһыы-майгыга государственнай комитет салайааччытыгар уонна то биһиги махтанабыт федеральнай салалтаҕа, федеральнай күүстэргэ, оборона министерствотыгар, ыксалаах быһыы-майгыга Россия министерствотыгар тоҕо диэтэххэ бу көрдүгүт дии хороҕор харахтаабатах улахан самолет кэлэн манна ил 76 икки самолет кэлэр элбэхтик үлэлээттэр бу ойуур улахан баһаардарыгар оннотон биир кутааһына чордон икки тоннаны түһэрээһин бу ил 76-тан сөҥүүнү ыҥырар бу Ан-26 циклон көмүлүөккэлэр бу билигин түһэ тура саммыттары бу хүҥүнү кини ыҥырар бу Бүлүү Блехорой билигитер оборона министерствоттан Бу байыаннай вертолет водосъемной установкалаах кэлэн күүскэ үлэлиирдэр. Билигин биир баһаарбытыттан бу өрүс уҥуор Октябрьскай нэһилиэк территориятыгар Ороһу диэн сиргэ бу нэһилиэнньэ пуонталунаастан тахха билбэтчэ биэстээх сиргэ бу манныттан билигин почти уотун умуллара кыаҕан ылан олоробут. Уҥа Харыйалаахха Чапанга өҥөлдьүөх кардыгар бу манна Чапандаттан сүүрбэккэ биэрэстэ уонна Өҥөлдьүттэн 18 биэрэстэ сиргэ онно эмиэ бөртүлэр күүскэ үлэлээтэ. Малдьаҕарга баар Сиргэ Малдьаҕар Маалка түбэтигэр баар өрүс уҥа хайа үрдүгэр барар баһаарга бу бэҕэһээ күүскэ үлэлээн иннин ыллыбыт. Онон туһанаабат билигин оттон ити баһаардары умулларааһыҥҥа иһитин умуллааһыҥҥа үлэ бара тураллар. Үһүс кыһалҕабыт оттон бу кураан дьылларынан оппут уонна аһыыка ыһан кээһэн оппут ыарахаттардаах. Но гынан үлэлээ күн манна правительство бэччи Михаил Викторович Никифоров кэлэн барда. Ыарахан бу балаһыанньалаах нэһилиэктэрбитигэр сытынардыбыт, Үлэ, Ньурбачаан курдук уонна Октябрьскай нэһилиэккэ. Тэ билигин барытын мунньахтаатыбыт, тэрээһин үлэлэри ыыттыбыт. Та билигин биһиги абылантаттакка бырыһыан ыллаабылаам туолукпут диэн 19 мобильнай биригээдэ ыраах ыйга таһартаатыбыт. Уонна үп-харчы республиката норуотун булабыт. Онон мин санаабар этэҥҥэ кыстык туруохпут диэн бигэрэллээхпит. Сөп, махтал. Наталья Николаевна, тугу нэһилиэнньэҕэ вакцинация хайдах бара турарый, уопсайынан бу ыарыыбыт балаһыанньата туруга хайдаҕын диэххэ. Чүкэһинэн Ньурба улууһун олохтоохторо, коммунистара Алексей Михайлович этэн аһарда, уустугурда балаһыанньабыт. Оттон бары новостины көрөн истэн олороҕут. Бүтүн Россияҕа даҕаны Москва куораттарга, центральный куораттарга ковидынан ыалдьыы элбээн турар. Биһи оройуоммутугар эрдэ холобур тохсунньу ыйга элбии дьыппыт, олунньуга кыччаабыппыт, үс эрэ киһи ыалдьыбыта. Онтон иһин стабильнай обстановка буола дьыбыта, олун тутарга ыам ыйыгар иҥин. Онтон бу бэс ыйыгар уонна от ыйыгар, особенно от ыйыгар күн аайы элбэхтии киһи выявляйся олор. Эрдэ ааспыт ыйга биир икки иҥэр киһи буолар буоллаҕына, орох күҥҥэ олох ыдьыт киһи уох буоллаҕына, билигин бу кэнники бу нэдиэлэҕэ, ааспыт нэдиэлэҕэ олох хэттэлий, тоҕустуу бу 11 киһи хатын тиийэрт. Манна буоллаҕына улахан дьон эрэ буолбакка, оҕолору ыдьаллар, араас саастаах оҕолор, подростоктар даҕаны, уонна биир сааһын туола илик оҕолор эмиэ хас даҕаны оҕо ыалдьан билигин стационарга икки оҕон тэнээччир. Тоҕо маннык буолар диэн. Конечно, кэлии бары элбээтэ. Бу хайыҥҥы бириэмэҕэ дьоннорбут сынньана бараллар, соҕуруу бараллар, тас дойдуга бараллар. Уонна то ол кэнниттэн Дьокуускайда куоракка ыарыы элбээбитигэр кэлии барыы элбээн ыарыы эмиэ биһиэхэ элбээтэ. Ньурбаҕа эрэ буолбакка, бу тыаларбытыгар. Манна буоллаҕына, конечно, хайдахтаан киһи харыстанаатыыр, ол гынан барыта ыалдьыбыт түгэҥҥэ бу манна эмиэ биһи бары өйдүөхтээхпит, медицина үлэһиттэрэ уонна нэһилиэнньэ барыта бу инфекционный ыарыы. Ол аата киһиттэн киһиэхэ бэриллэр. Ыалдьыбыт киһиттэн бэриллиэн сөп, эбэтэр буоллаҕына тас көрүҥүнэн ыалдьыбатах буоллаҕына, ол гынан баран киниэхэ вирус баар буоллаҕына кини эмиэ бу инфекция источнига буолуон сөп. Ол иһин хас биирдии туһаайан этиэхпин баҕарабын, тас дойдуттан, атын сиртэн кэлбит киһи бэйэтин харыстаан, тус дьонун харыстаан уонна оттон соседтарын да буоллун, коллегаларын да буоллун харыстаан биһи анаабытынан изоляция олоруохтаах. Бу эпид дьиҥинэн икки нэдиэлэ диэн, ол гынан барыта биһи көрөрбүтүнэн хыстыгана иһин кыччаабыт курдук, ол аттыттан биир нэдиэлэ иһигэр оттон хыстык хыстыан сөп диэн. Ол иһин буоллаҕына хатанар буоллаҕына дистанционный үлэҕэ баран дуу, эбэтэр буоллаҕына кини кэлбит дьиэтигэр бириэминнэй дьахталлар, кырдьаҕас дьоннор эбэтэр ыарыылаах сахарный диабет, ожирение, давлениелаах дьон баар буоллаҕына кини булгуччулаан харыстыан наада дьоннорун. Ол кыаллыбат буоллаҕына профилактическай бэйэтими эмиэһин Уонна хаамай булгуччулаах билигин ирдэнэр вакцина. Былырыын вакцина суох этэ биһиэхэ. Ол иһин хайдах да харыстанарбыт бу санитарнай ирдэбиллэри тутуһаммыт. Мааска кэтэн, перчатка кэтэн уонна социальное дистанцирование эрэ буоламмыт харыстанар этибит. Билигин биһиэхэ күүс баар. Бу, бу ыарыыны кытары охсуһарга вакцина. Араас вакциналар бааллар. Билигин биһи райоммутугар үс араас вакцина кэлэ турар. Спутник Ви, Гамковид Вак диэн. Эпивак Корона диэн уонна Ковивак диэн вакцина эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Бу Ковивак Корона диэн алтуоннарыгар дылы ылаллар, уон аҕыстарыттан. Онтон Спутник Ви уонна Эпивак Корона 10 аҕыстарыттан үрдүк саастаахтар киһи ханнык баар киһи ылыан сөп. Противопоказания суох. Бу противопоказаниялар олох абсолютные противопоказания диэн. Ол аата вообще ылбат киһи олох аҕыйах. Бу баларга киирсэллэр беременна дьахталлар. Ол гынан баран бу 22 нэдиэлэтин туолбут буоллаҕына, кини эбии ыарыылаах буоллаҕына, сахарный диабет, ожирениелаах, эбэтэр давлениелаах эҥин буоллаҕына, бу кини вакцинаны уже ылыан сөп. Үөрэтиллибитэ уже биэрэ тураллар. Беременна дьахталларга. 22 нэдиэлэтин туолбут буоллаҕына. Бу вакцинаны ылбат оҕотун эмтэрэ дьахтар, ол гынан барытын до года оҕото. Тоҕо диэтэххинэ кини ийэтин үүтүнэн эрэ аһыыр, атын аһылыгы испэт, ол иһин бу беременна чүөчэлэр эмтэрэр чүөчэлэргэ вакцина ылбаттар. Уонна то острый ыалдьыбыт дьоннор эмиэ туох противопоказаниялаахтар, ол гынан баран үтүөрэн бараннар бу вакцинаны эмиэ ылыахтарын наада. Сорох дьоннор этэллэр сахарный диабеттаахпын, давлениелаахпын, мин ылбаппын диэн. Наоборот, билигин Российская Федерация Министерствотын главный эндокринолога этэн турар, сахарный диабеттаах киһи группа риска ол иһин булгуччу ылыахтаах диэн. Бу вакцинаны эмиэ сорох дьоннор эмиэ этэллэр, биһиэхэ да кэлэн этэллэр, биһи быраастарбытыгар, фельдшердарбытыгар этэллэр. Бу вакцинаны ылан бараммыт тоҕо биһи изоляцияҕа сытыахтаахпытый, тоҕо биһиги дьоннор тоҕо ыалдьаллар ити вакцинаны ылан баран. Вакцина булгуччу харыстыыр диэн буолбатах. Бу вакцинаны ылбыт киһи ыалдьыбаппын диэн буолбатах. Ыалдьыан сөп. Ол гынан баран туох практика көрдөрдө, Россия киэнэ, тас дойдулар киэннэрэ уонна Саха сирин киэнэ уонна биһи уже практикабыт эмиэ вакцина ылбыт киһи чэпчэкитик аһардар. Бу ыарыыны эбэтэр буоллаҕына пневмониялаатаҕына даҕаны түргэнник аһардар. Бу маны бигэргэтиэн иһин биһиэхэ эмтэнэ сылдьыбыттар аҕыонтан аҕаһастаах дьоннор 60-тан тахсыбыт дьоннор вакцина ылан бараннар эмиэ этэҥҥэ аһардыбыттара. Оннуттан Здоровье харыстабыл министерствота специалистара кэпсииллэринэн Дьокуускай куоракка республиканскай клиническай балыыһаҕа эмтэнэ сылдьыбыт дьоннор ыарахан туруктаах дьоннор ИВЛ-га дьоннор вакцинаны ылбатах дьоннор. Ол курдук вакцинаны ылбыт киһи ИВЛ аппаратка, ол аата тыынаны тыыннарар аппаратка олорго туттуллубатаҕа. Ол иһин вакцинаны ылыахха наада. Инфекционнай ыарыыны вакцина эрэ кыайар. Ону буоллаҕына история, медицина историята, дойдубут историята, хир историята ону дакаастаан турар. Вакцина баар, баар буолан сорох инфекционнай ыарыылар вообще суох буолбуттара. Сорох дойдуларга, например, туберкулез вакцинатын БЦЖны оҥорботтор. Ону булан эмиэ хитимҥэ хайыыллар этэ бу вакцина наадата суох диэн. Ол гынан баран ол тас дойдулар туберкулеза кыайбыттара эрдэ вакциналааннар, ол иһин туберкулез олорго практически суох буолан маннык вакцинаны оҥорботтор. Биһиэхэ туберкулез элбэх баар, ол иһин биһи туберкулез вакцинатын булгуччу хаҥа төрөөбүт оҕоҕо оҥоробут. Онно туох да куттала суох, ким даҕаны WhatsApp хитимигэр, Инстаграмҥа онно манна тугу да дьоннор суруйбаттар. Бу вакцина, бу куһаҕан, бу чиптээх диэн. Ити олох сымыйа сурахтар. Баһаҕаста WhatsApp ситимин ким баара тугу баара суруйан эп. Чип да диэхтэрин эп, ол мини-компьютер да киллэрэллэр диэхтэрин эп. Ол гынан баран оннук сурахтары итэҕэйбэккэ официальный источниктартан, быраастартан ыйыталааҥҥыт, фельдшердартан ыйыталааҥҥыт эбэһээт вакцинаны ылыахха наада. Вакцинаны мин ылбытым. Билигин өссө иккис ревакцинацияны ылыахпын иһит 6 ый аастаҕына, ол иһин бу атырдьах ыйыгар иккис вакцинабын ылыам. Бу былырыын октябрь ыйга ыйдьа тохсунньуга вакцинаны ылбытым, билигин 6 ыйынан эмиэ вакцина ылабын. Тоҕо диэтэххинэ эмиэ билиҥҥи ирдэбилинэн бу пандемия бириэмэтигэр вакцинацияны сылга иккитэ ылыахха наада диэн. Онтон буоллаҕына этэҥҥэ буоллахпытына пандемия аастаҕына. Бу коронавирус утары вакцина сылга биирдэ буолуоҕа. Грипп ол курдук. Против гриппа. Против гриппа бастаан үөдэйэргэр эмиэ дьоннор өйдүүргүт буолуо, эмиэ WhatsApp уоҕата туолин улахан айдаан тахсыбата ол интернет уох буола. Дьоннор иһин биир хаҥараллара буолар. Ылбаппыт, хайабаппыт бутугуй диэн. Бастакы хаҕалааҥҥа иһин биир оннук баар буолар. Ол гынан баран бары өйдөөх дьоннорбут, үөрэхтээх дьоннорбут билэ-көрө сылдьабыт интернеты дьиҥнээх учуонайдар хаҥаралларын, быраастар хаҥаралларын истэммит вакцинаны ылыаххайын түөрэ бары. Ол курдук иммунитеппыт баар буоллаҕына бу ыарыыны бары кыайыы этибит. Так бу туохтарынан Хорох нэһилиэктэрбит олох нэһилиэктэр нэһилиэнньэтэ олох үчүгэйдик ылаадьар. Алексей Михайлович эттэ, бу холобур Дьаархан нэһилиэгэ былаанын таһынан барда. Уже 108% таһынан барда. Ол гынан баран биһи былааны таһынан бардыгыт уже ылбаккыт диэбэппит. Ким баҕалаах ол кэлэн вакцинаны ылыаҕа. Өссө атын нэһилиэктэргэ Акана үчүгэйдик ылаллар. Акана нэһилиэгэ, Өҥөлдьө нэһилиэгэ Чуукаар үчүгэйдик ыла олорбута. Уонна бу эмиэ кэтээн көрөрбүтүнэн кыдьык бу вакцина ылбыт нэһилиэктэргэ ыарыы аҕыйах эбэтэр олох суох. Ол гынан баран, конечно, баар этэ. Бу, например, туохха Өҥөлдьөҕө быйыл 9 киһи ыалдьыбыта. Ол гынан баран, бу оҕолор тохсунньу ыйга ыалдьыбыттар. Практически бары. Завозной иһин бир баар буолуоҕа, баар кэлэр. Ол гынан баран өссө биирдэ туһаайан этэбин, вакцина ылбыт киһи күүскэ ыалдьыбат. Уонна эбэтэр олохтун да ыалдьыа буолан иһэт, тоҕо диэтэххэ биһиэхэ эмиэ случайдар бааллар этэ. Биһи манна плановай ПЦР обследование сорох дьоннорго оҥоробут, контингеннарга. Олорго случайно булбуппут вакцинированный дьоннорго. Туох да симптомнара суох, здоровье сылдьаллар, онтон бу плановай ПЦР ылбыппытыгар вирус булбуппут. Онтон балыыһаҕа сытааччыларбыт билигин практически бары вакцината суох дьоннор. Эбэтэр буоллаҕына эмиэ дьоннор кэпсэтэллэр вакцина ылан баран ыалдьыбытым диэн. Оннук эмиэ буолуон сөп. Вакцина ылан баран киһиэхэ бириэмэ наада, иммунитет баар буоларыгар. Ол курдук бастакы вакцинатын ылбытын кэннэ кини 101 хонук кэнниттэн иккис вакцинатын ылар. Ол кэнниттэн өссө 101 хонук. Ол аата бастакы вакцинатын ылбытын кэннэ төрдүн икки хонугунан биирдэ иммунитет, ити антитела диирбит, ол биирдэ баар буолаллар. Ону сорох дьоннорбут ити вакцина ылан баран сразу ыалдьаллар. Ол курдук вакцинаттан буолбатах. Вакцинаттан ким да ыалдьа илик. Им биир вакцинада ылбыт киһи ол киниэхэ вирус киирэр буолтаһыттан. Холобур ыалдьыбыт киһини кытары көрүстэҕинэ хайдах да буоллун иһин биир ыалдьар. Тоҕо диэтэххинэ киниэхэ иммунитета өссө суох. Ол иһин эмиэ ити сымыйа сурахтары эмиэ истибэккитигэр манна эмиэ Ньурбаҕа бааллар этэ бу вакцина ылан баран хас ый күнүгэр ыалдьыбыт диэн. Вакцинаҕа дьиҥнээх вирустар уохтар. Махтал Наталья Николаевна. Көрөөччүлэрбит кыттыһаллар. Бу вакцина туһунан үксүн ыйытыктар киирдилэр. Пропискам Ньурба куоракка пропискам Ньурба диэбиттэр. Куоракка олоробун, ханна вакциналабыный диэн интэриэһиргииллэр. Отун билигин вакцина ханнык бара медучреждение алыаххытын эт, билигин буоллаҕына объявление тахсыбыта, ини Инстаграм итиннэ бар буоллаххытына көрүөххүтүн эт. Бу өрөбүллэргэ ЕГБ номер 3 диэн ити Дьокуускай куоракка Гимеиҥҥа турар поликлиникаҕа биэриэхтэрэ. Спутник V диэн биэрэллэр үһү. Оҕолорго вакцина биэриэхтэрэ диэн дьиҥнээх дуо диэн вопрос киирдэ. Вакцинаны үөрэтэ сылдьаллар оҕолорго, подростоктарга диэн 14-тэриттэн 17-лэригэр диэни билигин үөрэтиигэ бар Москваҕа. Ол иһин итинтигэ үчүгэйдик хайатахтарыттан иһин биир бар буолара буолуо. Билигин буолбатах, билигин оҕолорго биэрбэппит. Саҥаштан Ньурбаҕа кэлбит да или сымыйа дуу диэн вопрос киирдэ. Штамм диэн иһин биир ол же коронавирус, ол иһин була туох да эмтээһиҥҥэ, диагностикаҕа туох да атына суох. Ол иһин ол бу штамм, ол штамм диэн биһиги араарбаппыт. Щитовидкатыгар операциялаах киһиэхэ противопоказания баар дуо? Противопоказанияны быраас көрөн быһаарар. Баар буолана туора обострениелаах туохтаах буолана кини ылбат. Ол иһин булгуччу бырааска көрдөрүөххэ наада. Наада буолан анализтарга ыытыаха. Ол иһин быраас аныыр. А так ол хроническай ыарыы противопоказания буолбатах. Хойутаан холбоммут көрөөччүлэрбит ыйыталлар быһыылаах. Грудной вскармливание икки хаастаах оҕолоохпун, вакцина ылыахпын сөп дуо диэн. Икки хаастаах оҕо ийэтин үүтэ диэн основной аһылыга буолбатах. Кини ити как вспомогательный диир курдук. Ол иһин кини уже улахан киһи аһылыгын аһыыр, ылыахха сөп. ИФА анализтаах буоллахпына самоизоляция олоробун дуо? Симптомнаах буоллаххытына булгуччу быраас ыҥырыаххытын наада. Онтон бу ИФА диэн антитела көрдөрөр. Ону буоллаҕына иммунитет ити ИФА-ҕа көрдөрөр антитела эрэ буолбатах, клеточный диэн иммунитет эмиэ баар, ону буоллаҕына ханнык да анализ көрдөрбөт. Ол иһин буоллаҕына бу антитела уонча сэттэ эбэтэр 10 хонук буолан баран биирдэ көстөр. Ол аата холобур эн ыалдьаҕын, ыалдьаһа дьаҥҥын антителан суох буолан эмиэ иһит. Тоҕо вакцина ылбыт сирим ыалдьарый икки ый ааста вакцина ылбытым. Вопрос киирдэ. Оттон ыалдьыһыахтаах да бастакы күннэргэр обычно ыалдьардын инструкциятыгар онно побочный баарты күүскэ ыалдьар бастакы икки күҥҥэ күүскэ быччыҥын ыалдьарды. Онтон булан булгуччу кэлэн көрдөрүөххүт наада бырааска. Бу вакциналар тустарынан икки ыйытыгы холбуу этиэм Эпивак корона үс туга баар дииллэр диэн. Ревакцинация баар дуо диэбиттэр уонна спутник вакцина хаһан кэлэрий диэн ыйыталлар. Эпивак корона эмиэ иккитэ бэриллэр. Бастакы компоненын ылан бараҥҥын биир хонугунан иккис компонент ылаҕын, үһүс компонент суох. Спутник V разнарядканан кэлиэхтээх, пока хаһан кэлэрин точно билбэппит, вот информацияны биэриэхпит. Билигин Эпивак корона бар, ону Эпивак корона эмиэ ылыаххытын сөп. Вакцинация босхо дуо диэбиттэр, ону бу грипп курдук хаалар ыарыы ини диэн. Итиннэ өссө тугу эмиэххэ сөбүй? Оттон өтөсө үөрэтиигэ сылдьар вирус буоллаҕа дии. Ону эмиэ эпидемиологтар этэллэринэн уже вирус баар, ону уже хаалар. Ол бу вирус эрдэ да баар этэ. Ол онтон иһин биир хаалар баар буолар бұл. Вакцинация Россия, Российская Федерация нэһилиэнньэтигэр босхо. Алексей Михайловичка вопрос киирдэ. Кылабыыһаҕа гражданин оҕолор дуо сууллаары турар дииллэр. Хас биирдии нэһилиэнньэлээх пууҥҥа поселение халалтата быһаарар. Оттон Ньурба куоратын кылабыыһатын этэр буоллахха итини бу куорат хаһаайыстыбатын дьаһайар сулууспалаахтар, онтук Ньурба куорат дьаһалтата этиэхтээх. Наталья Николаевнаҕа ыйытык киирдэ. Маай ыалдьыбыт буоллахпына хаһан вакцина ылыахпын сөп дуо? Если в легкой форме, то ылыахпын сөп то үс ыйынан диэбиттэр. Инструкция быһыытынан в легкой форме ыалдьыбыт буоллаххытына үс ыйынан вакцина ылыаххытына оттон ыараханнык ыалдьыбыт буоллаххытына хылаҥаара кэнниттэн биирдэ. Онутун эмиэ билигин ыйыталлара буолуо вакцина иннитигэр антитела туттарыахпытын баҕарабыт диэн. Манна ханнык баар киһи аналиһа суох ылыан сөп. Мана буоллаҕына иммунитеккын эрдэ эппитин курдук араас иммунитет бар. Ол иһин маны ифаны туттарар наадата суох. Бастакы вакцинаны ылбыт сирбэр обязательно онно ылабын дуо диэн. Араха холобура Ньурбаҕа ылар, онтон атын сиргэ бардаҕына ылыан сөп дуо диэн ыйытыкталаах. Оттон ылыан сөп. Биһиэхэ холобур манна ылан баран да атын сиргэ баранналлар. Эбэтэр буоллаҕына атын сиргэ ылан бараннар иккис компоненнарын эмиэ орохтор манналар. Наһаа элбэх киһи буолбатах, аҕыйахта киһи оннук бааллар. Ветхое жилье очерата по обстоятельствам көрөн очераты хамнатыахтарын сөп дуо диэн вопрос киирдэ. Так, итиннэ аварийнай туруктаах элбэх квартиралаах дьиэлэр федеральнай проега программатын оттон итиннэ по возможности скорее всего уһаҕа буолуо, но гынан баран итиннэ строительное управление уонна куорат дьаһалтатыгар билсиэххэ дэнэ. ИФА аналиһа платнай дуо дииллэр. ИФА аналиһы ыалдьыбыт дьоннорго биһи босхо оҥоробут. Онтон булан бэйэҕин баҕаҕынан оҥоруохтуруоххун баҕарар буоллаххына бу уже төлөбүрдээх буолар. Иммунитет антитела 10 ыла 2% буоллаҕына вакцина ылыахпын сөп дуо? Вакциналаргар биһи этинник аналиһы көрбөппүт. Эппитим курдук коронавирустаабыккыт үс ый ааспыт буоллаҕына в легкой форме уже ылыаххытын сөп. Эбэтэр буоллаҕына Ыараханныга дьыл буолаххытына алтыйынан ылыаххытын наада. Сөп итиннэ өссө чуолкайдыыллар быһалаах диэххэ, вакцина ылан баран 6 ый ааспытын кэннэ хаттаан ылабыт дуо диэн. Холобура, сороҕо хайдаҕый? Наһаа билиҥҥи туоҕунан бу пандемия бириэмэтигэр вакцинацияны ыһылга иккитэ диэн этэллэр. Онтон үчүгэй буоллахпытына ыһылга биирдэ буолуоҕа. Сүһүөхтэри ыалдьар дьоҥҥо вакцина көҥүллэнэр дуо? Уонна бу общий анализ крови хаһан ылар буолаллар диэн вопрос киирдэ. Общий анализ крови аппарааппыт адьына диэбитэ, блин, техникалан оҥордо, уже блин, оҥоро олоробут. А так ити эмиэ быраас быһаарар, острый дьыл буоллаххытына, иһэр буоллаххытына вакцинацияттан хас биир ыйга, икки ыйга эбэтэр үс ыйга медотвод берэллэр быраас. Сүһүөхтэргэ ыалдьар дьоҥҥо Ол сүһүөхтэргэ ыалдьар дьоннорго оттон иһин биир. Быраас көрүөн наада, уонна быһаарар. Или медотвод биэрэр, биир ыйга, икки ыйга бэйэтэ быһаарар быраас. Тоҕо Иван адрес босхо буолбатый диэн киирдэ уонна эһиги бэйэҕит ханнык вакцина ылбыккытый диэн интэриэһиргииллэр. Эппитим курдук, ИФА анализ диэн ыарыһахтарга босхо оҥоробут. Онтон буллаҕына киһи бэйэм баҕараммын маннык анализ туттарыахпын баҕарабын диэтэххинэ оттон платный буолар буоллар. Эбэтэр бу бырааска көрдөрүөхпүн баҕарабын диир буоллахпына эмиэ платный дьиҥинэн буолуохтаах. А так мен буллаҕына Эпивак корона ылбытым, билигин Спутник V ылыаҕым. Алексей Михайловичка ити киирдэ 2026 сылга спартакиада буолар дуо? Бу буолан ааспыт Манчаарыны эмиэ кырдатыахха. Так, оттон биһиги Хүүбэ биирис Манчаары оонньууларыгар Ньурба оройуонун Хүүбэндэмэ хамаандата 60 киһиттэн турбута. Тоҕус көрүҥҥэ биһиги күрэх былдьастыбыт. Бастакы группаҕа 10 хамаанда күүстээх, хаамай элбэх ахсааннаах улуустар киирэн тураллар. Онно оттон биһиги бэһис миэстэ группабытыгар буоллубут. Бэйэбит кыахпытынан үс группабытыгар үс киириэхпит диэн былааннаммыппыттан оттон ситэ оттон бу баҕарбыт миэстэбитигэр тиксибэтик толкуйдамматтан биһиэхэ хаҥа ааттар баар буоллулар. Ол курдук Николай Обоев бу многоборьеҕа уопсай түмүккэ үс буолла, бронзовай призер буолла. Хаһан баҕарар биһиги Ньурбабыт улууһун киэҥ дорҕоонноохтук көрдөрөр, киэн туттар киһи Виталий Васильев абсолютно чемпион буолла, күн медаль алла. Онон тустууктарбыт, мастан таһааччыларбыт үчүгэй көрдөрүүнү аҕаллылар. Отонно бу Хүүбэ биирис Манчаары оонньууларыгар биһиэхэ Ньурбаларга үөрүүлээх сонун кэлбитэ. Ол курдук бу оонньууларга Российскай Федерация спордун министрэ Матыцин кэлэ сылдьыбыта. Бу манна республика салалтата бу Василий Сергеевич Николаев уонна спорт министерствота үс улахан боппуруоһу турбуттара республика кыһалҕатын ол курдук 2024 сылга бу Дети Азии Саха республика ыытылларыгар уонна Алдаҥҥа баар меркантильскай комплекска специальное оборудование уонна үһүс боппуруоһунан республикаттан туруорустулар Ньурба оройуонугар спортивнай комплекса тутууларын эттэ. Манна Айсен Сергеевич тоһоҕолоон эттэ, бу пресс-службата эмиэ биллэрдэ, 2022 сылтан эһиилгиттэн биһиги 3000 киһи олорор стадиона Лекатлическая манежтааҕа тутуута республика үрдүнэн тутуллар буолла. Онтон дьэ улахан физкультурно-оздоровительный комплекс бассейннаахпыт 2023-24 сылга федеральнай үпкэ киирэргэ республика спордун министерствота Российская Федерация министерствотыгар заявка ыытта. Онон биһиэхэ Ньурбаларга улахан үөрүүлээх сонун. Онон Айсен Сергеевич эттэ, бу икки объект тутулуннаҕына улахан төһүү буолуо диэтэ. Тоҕо диэтэххэ, Ньурба куоратыгар 2026 сылга бу норуоттар спартакиадалар буолуоҕа диэтэ. Онон биһиги олоҕуннук ити үөрүүлээх сонун истэммит бу анаабытыр улахан көтөҕүллээх сылдьабыт. Дьонуттан биһиги күндү биир дойдулаахтарым, биһиги Айсен Сергеевич Николаевпытын, биһиги Дархаммытын өйүөхтээхпит, киниги тэҥҥэ бииргэ республика сайдара үлэлэһиэхтээхпит, сайдыахтаахпыт диэн мин баҕаналаах. Сөп ыйытыктарбытыгар киирэбит. Сорох киһи ыарыйдаҕына легкай да форманан ааспаттар, үчүгэйдик саҥараллар диэн баара. Оннук сылдьан вакцина ыллахпына туох буоларый? Ыалдьан баран булгуччу үс ый ааһыахтаах легкой форме. Ол кэнниттэн билдим. Это тяжелая форма хас бырыһыантан буолар диэн вопрос киирдэ. Средней тяжести, но тяжелая форма диэн баарлар. Онтон тяжелый диэн улахан пневмониялаахтар. Алексей Михайлович киирдэн кыстыыр оппут баар дуо, хайдах олороҕут ньурбалар? Махтал, бу ньурбала тустара кыһыллар биһиги биир атын бу прямой эфир көрөөччүгэ махталбын тиэрдэбин. Оттон балаһыанньабыт биһиги уопсай былаан ыллаан былааммытыттан 82 бырыһыан толоруохпут диэн бигэ эрэллээхпит. Онуттан кыстык этэҥҥэ туоруургаттан үлэ хамнас саҕаланна. Аутоиммунное заболеваниелаах киһи вакцина ылыан сөп дуо, Наталья Николаевна? С осторожностью диэн бааллар. Ол иһин булан эмиэ булгуччу анализкатын көрөн, бэҕэтин көрөн истэн быраас эмиэ баһарыаҕа. Эбэтэр буоллаҕына комиссияҕа ыытар. Комиссиябыт нэдиэлэҕэ биирдэ көрөр. Ол иһин докуменнаргытын бырааскытын комиссияҕа ыытыан Ити вакцинаны ыла илик буоллахпына үлэбэр тахсабын дуо диэбиттэр уонна бу эбэһээт ылыахтаахпыт дуо бюджет үлэһиттэрэ диэн. Манна холобура тугу эппиэттиэххэ Биһиэхэ постановление главного санитарного врача Республики Саха-Якутия тахсыбыта. Манна булаана перечень профессий диэн бааллар. Бу вакцинаны булгуччу ылыахтаахтар диэн. Ол кэнниттэн Минтруд Российской Федерации эмиэ бу постановление хэп туох диэн эмиэ туун таһаарбыта информационный суругун. Сорох үлэһиттэр булгуччу ылыахтаахтар. Ол курдук медицина үлэһиттэрэ, образование үлэһиттэрэ, ол гынан баран, конечно, были противопоказаниялара доруобуйаларынан суох буоллаҕына. Онотун эмиэ оннук хас даҕаны категориялар бааллар. Ханнык вакцина ордугуй диэн интириэһиргииллэр. Эһиги санаатыгар үп вакцинаттан ханнык ордугуй? Вакцина барыта тэҥ. Бу вопроһу Владимир Владимирович Путиҥҥа эмиэ ыйыппыттара, ханнык вакцина үчүгэй, үчүгэй диэн. Вакцина, конечно, арааһынайдар. Тоҕо диэтэххинэ, араас-араас институттар оҥорбуттара. Бэйэлэрин составтарынан, тутуохтарынан араастаахтар. Уонна оттон эппитин курдук, холобур, Ковивак диэн алтуоннаргар, хаастаргар бэриллэр. Онно буллаҕына эмиэ показаниялардаах. А так бу үчүгэй, ол куһаҕан диэн буолбатах. Вакцина барыта бигэргэммитэ, вакцина барыта үчүгэй. Россия куоратыттан кэлбит киһи вакциналаах буоллаҕына изоляцияҕа олоруо суоҕун сөп дуо? Эрдэни этэн аһарбытым, вакциналаах киһи булгуччу ыалдьыбат буолбатах. Кини холобур эмиэ ыалдьыан да иһип, эбэтэр вирусоноситель да буолуон иһип. Ол иһин булаан биһиги күүспүтүнэн кими да олордубаппыт, сознательнай дьоннор бэйэлэрэ бу баҕар мин источник инфекции буолуом диэн хачыйан лучше изоляцияҕа барара ордук диэн этэбит. Атын ыарыттан харыстаныҥ диэн суох буолла дии. Барыта коронавирус, атын ыарыттан харыстаныҥ диэн эмиэ тарҕатыа этигит диэн этии киллэрдилэр. Уонна методводтаах киһи үлэлиир дуо диэн ыйыталлар. Медицинскай холобур медотводтаах буоллаҕына, холобур беременный буоллаҕына үлэттэн биир ураппаккын буолла. Медотводтаах буоллаҕына кинини по состоянию здоровья хатаан бу вакцинаны ылбат, ол иһин хайдахтааны кинини хааччахтыыр кыахпыт суох буолар. Жатайдааҕы медколледж массажист үөрэҕин быйыл бүтэрэн быйыл диплом ылбыт, аттестацияны ааспыт киһиэхэ үлэ көстөр дуо? Бэйэтэ Ньурба олохтооҕо. Докумеҥҥытын кытары биһиэхэ отдел кадрга кэлэ сылдьарын, онтон була бу манна билигин постоянно үлэ массажистка скорее всего уох буолуохтаах, дүрбүнэн временныйга ду хайдах ду киириэн сөп буолар билигин хайыҥҥы бириэмэҕэ. Вакциналар дьоҥҥо телефон розыгрыһа буолар дуо дииллэр. Манатан бу көһө сылдьар вакцинация акцията барбыта дии, холобура бу туһунан кыратык ырдатабыт да. Биһилээбит эмиэ акция оҥорбуппут, онутун вакцинацияламмыт дьоннорго медицинскай услугаҕа 10 бырыһыаннаах скидка оҥорбуппут. Ол курдук холобур водительскай праваларга эбэтэр оружиеҕа медосмотрга 10 бырыһыан скидкалаах буолуоххутун иһит. Уонна эрдэ выездной оҥорбуппут. Ол курдук онно вакцина ылбыт киһиэхэ эмиэ оннук скидкалар бааллар да. ИФА исследование бесплатно диэн. Эти выездной Ол выезднойга онтон билигин өссө элбэх вакцина кэллэҕинэ эмиэ выезднойбутун эмиэ халыахпыт. Тоҕо диэтэххинэ нэһилиэнньэ наһаа үчүгэй диэбитэ. Хибиэй халгыҥҥа маннык вакциналарбыт үчүгэйдин эппиттэрэ. Беременнайдар вакцина ылаллар дуо диэн эмиэ тон хойутаан кыттыспыттара чөппүт. 22 нэдиэлэтигэр дылы вакцина туруоруллубат. Онтон 22 нэдиэлэтин туолбут буоллаҕына, уонна сопутствующий ыарыылаах буоллаҕына, сахарный диабет, ожирение, давлениелаах буоллаҕына, оччоҕуна кини ылыан сөп бу вакцинаны. Салайааччылар улуус тас өттүгэр баран кэлэллэр дии, анализтаах кэлэллэр дуу, вакциналаахтар дуу диэн ыйыталлар. Алексей Михайлович? Ити мин туспар ыйыталлара буолуо. Мин болаттан былырыын итинигэ чэпчэкитик быарыынаттан ыалдьан ааспытым. Уонна вакцина ылбытым, икки компанияны. Уонна бу кэлэн бараммыт дьиэ кэргэмминэн даже бу ыраахтан кэлбит сиэммин, алталаах иэспин барытын бу ИФА анализ туттардыбыт. Оннуттан биһиэхэ мин 15% антителла диэн бигэргэттэ кэргэммэр уонна сиэммэр. Онон куттаммаккытыгар улуус баһылыгар оттон бэйэтин харыстанар, дьону харыстыыр. Сөп. Элбэх квартиралаах дьиэ эбии өссө ханна тутуллар диэн интэриэһиргииллэр эбит. Бу программа 24 сылдьыллар үлэлиэхтээх. Василий Сергеевич быйыл бу Ньурбаҕа кэлэ сылдьан быйыл киириэхтээх икки дьиэни көрдө. Чордон 924 квартиралаахтар. Онтон тутуу хаамыттан кини астынна. Дигинэн биир дьиэ эһиил киириэхтээх, ону быйылгы киллэрэбит. Хомойуох былыргы 24 квартиралаах дьиэ былырын киириэхтээх, но быйыл киирэр буолла. Уонна түргэнник өссө тутар буоллахпытына үп-харчы республикаҕа баар диир, ону тутуохтаахпыт. Итиннэ квартальнай уонна земельнай участоктар бары быһаарыллан тураллар. Онон бу кэккэ сылларга тутуллар эһиил уонна сүүрбэ сүүрбүтү сылга элбэх квадратура киириэхтээх, онтон үлэ бара турар. Комсомольскайынан, дикенетен уже элбэх квартира дьиэ тутуларга уже хиддер оформляса буолуллар. Диспансеризация хаһан ыытыллар диэн вопрос бар. Диспансеризация лиц, перенесших ковид диэн ыйыппыттара буолуо. Онтук ыйбытын аһаа билигин атырдьах ыйтан аҕалыахтаахпыт. Билигин итиннэ тустаах реактивтар кэлиэхтаахтар. Онтук ыйбытын туттубуттаҕына аҕалыахпыт. Күндээдэн ына муоста хаһан тутулларый? Үчүгэй вопрос. Бары бастатан туран билигин Өлүөнэни туоруур муоста кэпсэтии үлэтэ бара турарбыт, проега бүтэн эрэр, улахан баҕайы стратегический вопрос. Ол кэнниттэн быйылгы сылга биһиэхэ бу федеральнай Бүлүү суола тутулуу саҕаламмытынан тэтимнээхтик баран иһэн бара көрүһэрдээх икки сыла. Билигин була Үөһэ Бүлүүнү аннынан туоруур муоста проектын света документацията бүтүөхтээх. Кини бүттэҕинэ быйылгы сылтан сыл бүтэһигиттэн этэҥҥэ буоллаҕына государственная экспертиза бүттэҕинэ ити үһэ бүлэниттэн муоста тутааҕаланыахтаах бу тэрийэр таһар үлэтэ. Онтон бу күннэтэн муоста үлэтэ ол кэнниттэн проектнай советтан документацията сүүрбэ сүүрбэ түбэ сылы туолуохтаах. Ньурба уонна Сунтаар ыккардыгар нефть хостонор буолла дииллэр. Кырдьык дуо? Итиннэ Роснефть уонна итиннэ геологоразведочнай үлэ барар турар. Билигин буланна нефтегазоносность диэн сейсмическая, сейсмологическая, изыскательная геологическая үлэ бара тураллар. Пока бу хостонор диэн вопрос турбат. Күндү көрөөччүлэрбэр бэлиэтиэм этэ, бу стадион дьыалата туох диэн буола диэн хойутаан ыйыттыгыт. Бука диэн оттон бу эфирдар бары сохраненнай буолаллар, онон оттон эфир бүттэҕинэ иккистээн хаттаан көрүөххүтүн сөп. Вопростары бириэмэ оттон тиийэр диэри атын вопростарга киириэхпит сөп. Салгыы барабыт. Дорооболоруҥ, вакцинаны эбэһээт ылабыт дуо диэн ыйыталлар. Манан оттон Противопоказанияҕа туох буоллаҕына медицина үлэһиттэрэ, быраастар булгуччу ылыахха наада диэн этэбит. Урукку колледж миэстэтигэр туох тутулларый? Бөх-сах бөҕө, оҕолор онно оонньууллара сэрэхтээх баҕайы. Ити урукку второй школа турбут сирэ буолуо. Итиннэ оттон ити Мардааҕы техникум сирэ-уота диэн уже оформляться буолан турар. Оттон пока хомойуох иһин билигин үөрэх уонна наука министерствота быһаарар боппуруоһа Мар техникумун бу административный учебный корпуһа тутуута пока вопроска турар, ол иһин земельный участок оформленный техникум атыга турар. Көрөөччүлэрбит көхтөөхтүк кыттыһаллар, ыйытык бөҕөтө киирэр. Өрүс үөһэ баар ханаабалар мусоркалар дьыалалара хайыстай диэн вопрос киирдэ. Өссө төгүл. Өрүс үөһэ баар ханаабалар, мусоркалар дьыалалара. Оттон ити мусорная реформа вопростарыгар улахан вопростар бааллар. Итиннэ республикаҕа түөрт региональный оператор быһааран тураллар. Арҕаа улуустарга бу нэһилиэнньэттэн бу кытаанах коммунальнай отходу хомуйааһыҥҥа Биһиэхэ бу Бүлүү бөлөххө Ленскэй улуустарыгар биир Миирнэскэй миирнэ тэрилтэ ананан турар, но бэйэтин бу полномочияны бэһинэ кыайан толорбот диэн олорго диэтээтик биһи буолланна олох-дьаһах хаһаайыстыба министерствотыгар туруорустубут. Оройуоннарга биир региональный оператор баар буолуохтаах диэн, онон сөбүлэстилэр. Билигин буоллаҕына балаһыанньа оҥоһуллар диэн олох-дьаһах хаһаайыстыба министерствотыгар уонна мин санаабынан бу алтынньы ыйтан конкурса процедура буолара буолуо. Онон оройуоннар биһиги Ньурба оройуона биир региональный оператор талыахтаахпыт. Ол тэрилтэ дьэ или бэйэтэ, или тастан, или атын производственнай тэрилтэнэн наймалаһан Ньурба куоратын уонна бу нэһилиэктэрин кытаанах коммунальнай бу отходторун хомуйарга, тэрийэргэ үлэлэһиэхтээх. Тут билигин оттон СГХ Ньурба куората билигин несколько киримакыамата билигин оттон кинилэр бэйэлэрин күүстэринэн көмөлөрүнэн бу уларыйыы бириэмэҕэ дылы оройуоҥҥа аҕа региональный оператор блокада киинэр үлэлэһэллэр. Өрүс үрдүгэр Өрүс үрдүгэр ханаабаларга баар бөҕө конечно, итиннэ ыарахан, итиннэ куорат дьаһалтата кини бэйэтин территорията баар биэрэк кытылын бөҕүн куорат дьаһалта түллүөхтээх, хобутуньуон эрэ буолбакка, итиннэ куоракка бу хаһаайыстыба эксплуатация тэрилтэ баар, Антоновка өттүгэр Октябрьскай нэһилиэк дьаһалтата эмиэ онно дьаһаныахтаах, итиннэ бэйэлэрин полномочиянан үлэлэрин ыытыахтаахтар. Наталья Николаевна ыйытык, холобура ити беременныйдарга вакцина ылаллар диигитти, онто оҕотугар дьайбата буолуо дуо? Оттон биһиги ону бэйэбит көҥүллээбэтэхпит. Имбир учуонайдар чинчийбиттэрэ, беременныйдарга, улахан дьоннорго, билигин оҕолорго чинчийэ дьаллар. Ол иһин сүүрбэккэ нэдиэлэ кэнниттэн биэриэххэ сөп диэн быһаарбыттарын кэннэ ол аата биэриэххэ сөп диэн. Остолобуой дьылҕатын туох диэн баһаардыгыт диэн Алексей Михайлович кэлбит киирдэ тутуута. Ханнык остолобуой бу бастакы нүөмэрдээх Ньурбатааҕы Петровическай общество остолобуойа ити буоллаҕына итини оттон УППО бэйэтэ халалтата потреб общество быһаарыахтаах итиннэ по-моему ити дьиэни атыылыахтаахтар иннэ застройщик бу федеральнай программанан аварийнай элбэх дьиэттэн көһөрүү программа атыылаһан баран иннэ хаҥа бу элбэх стадия тутуохтаах диэн пока итиннэ информациялаах. Алексей Михайлович ыйытык, эһиил быыбарга турунаҕын дуо туох былаан баарый? Оттон эһиил быыбар мин оттон түргэн матыгыным ааһар эбит. Бу туттаатыр улуус баһылыга буолбут курдук этим. Элбэх былааннар бааллар, элбэх проектар бааллар. Республика халататын кытта Ньурба улууһун халатата кини республика көмөтүнэн, Ил Дархан көмөтүнэн биһиги өр сылларга Ньурба дьоно баҕа оҥостубут проектара, үлэлэрэ олоххо киирэриттэн биһиги үөрэбит. Уонна дальше кэлэр эһиги өйөбүлгүтүнэн, эһиги өйөбүлгүтүнэн оттон мин кынаттанан кэлэр быыбарга турунарга быһаарынан олоробун, онтон эһиил быыбарга оттон быыбар көрдөрүөҕэ. Ветераннарга харчынан көмө баар диримоҥҥа диэн, ветеран дьонун кытта олорор буоллаҕына оннук көрүллэр дуо? Биһиги Российскай Федерацияҕа Хуак проега олохтоох турабыт, уже бу төрдүс сылбыт буолла. Элбэх квартиралаах оройуон центрдара эрэ буолбакка, тыаҕа олорор, чааһынай дьиэ олорор хаалбах туруктаах дьиэлэри эмиэ чөлүгэр түһэрэн бэйэбит муниципальнай программа оҥорон турабыт. Маннаттан биһиги оройуон депутаттара махтана тустаахпыт. Онон мин билэрбинэн балаһыанньанан ол дьиэ ол категория киирэр, холобур тыыл бэтэрээнэ дьиэтэ буолуохтаах диэн этэ. Или отой ол онно пропискалаах дьону толорор буоллаҕына, ото балаһыанньаны көрүөххэ наада. Тоҕо вакцина обязательнай буолар буоллаҕына добровольно ылабын диэн суруттаралларый уонна ити вакцина ыллаххытына туох эрэ скидка эҥин диэн олуман этэллэрэ киһини өссө төгүл хаарбахтатар диэбиттэр. Добровольно диэн биһиги кимидааны күүспүтүнэн байан тураммыт вакцина биэрбэппит. Дьиэлэринэн кэрийэ дьоммут эмиэ биэрбэппит. Ону улахан поликлиникаҕа, факторга, врачебнай амбулаторияларга дьоннор бэйэлэрин баҕаларынан кэлэн ылаллар. Бэһис оҕобунан уочаратым ыраах, быйыл дьиэ туттарга диэн көмө көрдөөтүм да отказ, материалым кэлэ сытар, көмө көрөҕүт дуу суох дуу диэн баар вопрос. Өссө? Кимдээҕи эбит аха. Бэһис оҕобунан уочаратым ыраах диэбиттэр, дьиэ туттарга диэн. Көмө көрдөөбүт аккаастанныттар, материалы кэлэхтэр эбит, манна көмө хайдах көрүллүүй? Тутинна бастатан туран материальнай көмө бастатан туран нэһилиэк хаалтатыгар бириэхтин сөп, ол онно кыайан хаччылар буоллаҕына Ньурба оройуонун бааллыгар аатыгар материальнай көмө биричиинэтин уруйан туран заявление биэриэххитин сөп, ол оннуктан манна хамыыйа тэриллэн турар, оннуктан ол хамыыйаны быһаарытынан или көмөлөһөллөр, или хастылар. Диспансеризация переболевших диэн ыалдьыбыт дьон барар дуу, эбэтэр терапевка баран очеркка тумукпунаата дуу? Диспансеризация переболевших диэн федеральный регистр больных ковид диэн бар, ол регистрга киирбит дьоннор диспансеризация аҕаллар. Ол онно хапсыбатах буоллаххытына, обычный диспансеризацияны ааххытын сөп. Улата төрдүнтэн ааспыт дьоннор сылайы бараллар, онтон төрдүн тула илик буоллаҕына үс сыл буола-буола диспансеризация, эбэтэр буоллаҕына просто медосмотр эмиэ аһыахха. Баһааргыт хайдаҕа буолла диэбит көрөөччүбэр туһаайабын. Баһаар туһунан оттон Сиһилии Алексей Михайлович биэриһэ алнатыгар кэпсээбитэ. Сөп Куначааҥҥа муоста баар буолуо дуо диэн ыйыталлар. Куначааҥҥа Тихама биһиги бэйэтэ үс сыл этте хасыга бөөлөхтөөхпүт. Бу кэнники бириэмэ ааспыт нэдиэлэҕэ Маркаба битиэр улахан үөһэттэн уу киирэн иннэ анньан итиннэ понтоннай муостабыт эмэ тугу харгыстары үөскэтэ сылдьыбыта. Иннэ дополнительное звено улахан үлэни биэрэ сылдьабыт. Биһиги 2 сыллааҕыта бу Куонахчааны туоруур муостаны, стационарный муостаны проегын государственной экспертизалаах уже оҥотторон турабыт. Онтубутун Саха Республикатын транспорга уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота ылан турар. Биһиги кинилэр бу муостаны бэйэтэ 901 миллиард дугуммалаах федеральнай национальный проекка киллэрэллэр кэтээбит. Дальний баян суола быйыл асфальт буолар дуо? Тон 3 сыл буолла. Биһиги тапталлаах куораппытын уулуссаларын барытын асфальтыыбыт. Итиннэ биһиэхэ кыах биэрдэ. Ньурба оройуонугар бэйэбит асфальтовай заводтаахпыт. 10 сыллаах асфальтовай завод атын оройуонтан аалан туруордубут. Уонна көрдүгүт үс сылга төһөлөөх асфальты оройуон бюджетыттан алмаастан киирэр үптэн быйыл ити биһиги ИСУ нөҥүө туох баар үлэни барытын үс сыл буолла. Быйыл Чусовская уулусса ити Убая, Дальний Убая полностью объездер суолга тиийиэҕэ. Ити барыта күһүн оҥоһуллар, подрядчик уже биллэр. Уонна ити Манчаары уулуссата бар. Ити Манчаары уулуссата быйыл барыта дорожнай полотнота, көтөҕүүтэ, оҥорооһуна барыта оҥоһуллар. Эһиил полностью асфальтирование буолар. Уонна быйыл Антоновка сэлиэнньэтин Киирэ уулуссата асфальтаныахтаах полностью. Эһиил буоллаҕына Ньурба куоратын ити Николай Петрович Кудряшов аэропорка киирэр суолтан ынара Бөгдьөлө бара бизнес-суолга эмиэ асфальтаныаҕа. Оннуттан быйылгыттан ити Хевискэй уулуссаҕа үлэлэр бараллар. Эһиил уже Хевискэй уулуссаны полностью асфальтаан бүтэрихтээхпит. Оччоҕуна Ньурба куоратын тымыр уулуссалар барыта 2002 сылга, 3 сылга бары бүтүөхтээхтэр. Главный врач улуус олохтоохторугар вакцина туһунан полнай видеоинформация биэрэрэ наадалаах, атын улуустартан холобур ылыахха сөп дии саныыбын. Атын улуустар холобур ылыахтарын сөп дии саныыбын диэн балаҕараһа. Сөп бу аҕыйах ыйытык хаалла. Лэппириэнньикки уулуссалар освещениелара быйыл холбонор дуо диэн. Лэппириэн өттүгэр итиннэ уличнай освещениеларга Октябрьскай нэһилиэк дьаһалта төлүүлэһэр. Онтон кинилэртэн ыйытыаххытын наада. Былаан быһыытынан нэһилиэктэр кэнники бэрэбиннэн уличнай освещение наһаа болҕомто уураллар. Уонна бүтэһик ыйытык. Дьэ бэрт эбит диэбиттэр. Икки сроккар былааннаммыт үлэҕинэн ситэрэргэр баҕарабын диир көрөөччүбүт уонна Ньурба куорат мэрин кытта биир санаанан үлэлиигит дуо диэн ыйытар. Бу боппуруоһунан түмүктүөххэ. Бас махтал өйөбүлгүтүн иһин. Онтон да биһиги бу Ньурба куорат халалтатын кытта Ньурба оройуона халалтата бииргэ үлэлиэхтээх. Биһиэхэ Ньурба куората уонна 16 нэһилиэктэрэ ол тапсар-тапсыбат диэн вопрос буолбат. Хас биирдии муниципальнай тэриллии полномочиялаах, ол полномочиятынан үлэлиэхтээх. Биһиги ол харахпытынан хайҕаһа дуу, сөбүлэһэ да сылдьыбаппыт, пиһалааччыларбыт сокуон быһыытынан балаһыанньа быһыытынан үлэлиибит. Бары даҕаны бу 18 тыа нэһилиэгэ уонна Ньурба куоратын Баһылыктара Ньурба оройуона хайдарын туһугар үлэлии хамсыы дьалларын биһиги бэлиэтиибит. Көрөөччүлэрбит стадион туһунан баһаалыста эттин эрэ дииллэр. Оттон Манчаары оонньууларыгар Российская Федерация спордун министрэ Матыса Калиһантан эппитин курдук, Айсен Сергеевич Николаев республика иннигэр турар спорка, массовай спорка, спорт сайдыытыгар туһаайылаах үс боппуруоһу туруорда республикаттан. Ол курдук, бу Дети Азии оонньуулар 2023 сылга төттөрү республика ыытылларыгар диэн ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына, Алдан куоратыгар биологическай комплекс хитэриитигэр туруоруста уонна үһүс боппуруоһуна республика аһалтатын аатыттан федеральнай министргэ туруоруста Ньурба оройуона спортивнай комплекстар тутууларын. Ол курдук, бу Айсен Сергеевич эттэ министргэ 2022 сылга республика бэйэтин үбүнэн 3 000 киһи олорор лекатлетическай манежтаах стадиону Ньурба куоратыгар тутабыт диэн. Ол иһин ол кэнниттэн улахан 9000 курдук квадратнай иэннээх бассейннаах физкультурно-оздоровительный комплекс тутуутун федеральнай үпкэ киллэриҥ диэн. Ол аата 2023 сылга. Ону бу Матыцин Российскай Федерация спордун министириэттэ республикаттан заявката ыытыҥ диэтэ. Ону буола спорт министерствота республикатыттан бу объект тутуута заявка ыытта Россияҕа. Онон Ньурбаларга улахан үөрүүлээх сонун. Ону даҕаны онно итиннэ олоҕуран Айсен Сергеевич эттэ, уже кини пресс-службата официально эттэ, 2026 сылга норуоттар спартакиадалара Ньурба куоратыгар буолар диэн Айсен Сергеевич эттэ. Онон мин санаабар итиннэ дьон-сэргэ Ньурба улууһун дьоно-сэргэтэ биһиги республикабыт аҕа баһылыга Ньурбалары өйөөбүтүгэр биһиги Ньурбалар Айсен Сергеевичпытын кини таһыгар тула мустан республика хайдарыгар биир күллэһиэхтээхпит диэн отой турунуохтаахпыт. Онуттан бу үчүгэй ханыннан бүгүҥҥү аҕыс эфирбытын түмүктүөххэйиҥ. Бу биир ыйытыкка мин чуолкайдаан биэрэм этэ. Бу главный быраас улуус олохтоохторугар вакцина туһунан полный видеоинформация биэрэрэ наадалаах диэбиттэр. Манаттан опечатка буолбут. Атын улуустар холобур ылыахтарын сөп диэн. Тоҕо диэтэхтэн вакцина туһунан, бу эпидемиологическай ситуация туһунан кэмиттэн кэмигэр НВК Саха каналыгар даҕаны бу Инстаграм араас ситимнэригэр тахса турар диэн көрөөччүлэргэ өссө төгүл санатабыт. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн аһаҕас эфиргэ кыттан бэйэҕит бу долгуйар ыйытыктаргытыгар хоруйдары ылбыккытыгар оттон эһиэхэ кыттыспыккытыгар махтал буоллун. Этэҥҥэ, чэгиэн, бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.